به همگی، من نرگس اصلی هستم. امروز برگشتم با آخرین بخش درس 4. قبل اینکه ویدیو رو شروع کنیم خیلی ممنون میشم که همین الان این ویدیو رو لایک کنین و کامنت بذارید. نه تا آخر ویدیو کامنت بذارین که فیدبکتون راجع به ویدیو باشه. همونجور که مثل این بخش درس 6 که کلا میدونین راجع به past simple صحبت کردیم، راجع به was و were صحبت کردیم، راجع به how to make a question in the past یعنی در واقع did صحبت کردیم و راجع به این که چجوری follow up question بپرسیم، یه conversation رو بحث قطع نکنیم. که درس قبلمون بود که در واقع گفتیم که what did you do, who did you go with, or how was your weekend, it was terrible, it was good. و خب تو اینها خیلی ادجکتیوهای قشنگی هم یاد گرفتیم. awful, terrible, great, that sounds great. And we learn how to show our interest at the middle of the conversation. For example, if someone asks me, how are you today? I said, okay, I'm pretty good. For example, I can say, oh, so, I'm not good enough. What about you? And then you can ask me, for example, why? What's happened to you? Or what did you do? Or these kind of things. ما واقعا اینو یاد گرفتیم که show interestمون رو با یه سری sounds great, that's terrible و اینا بگیم. و خب این درس به نظر من جز درس‌های خیلی کلیدی این کتاب بود. حالا پس در واقع بخش آخرش هم یعنی بخش دیویدی پارتمون هم قطعا ما باید پس سنتنس زیاد بشنویم و پس تنس در واقع زیاد بشنویم و خب یعنی گوشتون آماده کنیم برای این پس تنس ها. مثل همه مثل دیویدی پارت های قبلی این هم یه پریویو داره. بعدش میریم ویدیو رو میبینیم که من نمیتونم ویدیو رو اینجا آپلود کنم چون حق کپی رایت و یوتیوب نمیذاره. خودتون برین ببینین. بعدش میریم تمرینای یعنی صفحه بعدش رو حل میکنیم که اون تمرین هر صفحه بعد بیشتر کانورسیشن پارته که تو لیسنینگ گوش میکنی و بعد یه سری کی فریزایی که حتما باید ممورایزش کنی و تو اسپیکینگت خیلی به درد بخوره. بریم سراغ بخش دیویدی پریویو. قبل اینکه درس شروع کنیم تو اگه به این پیکچر اینجا نگاه کنی و یکم فامیلیار باشی با history and these kind of things, you can guess that this is Nelson Mandela. خب نمیدونم راجع به نلسون ماندلا. ببین قبل هر ریدینگی مثلا اگه داری برای آیلتس میخونی، خیلی آیلتس یه بخشش این بود که تو باید ریدینگ رو میفهمیدی، ولی اگه یه پیش زمینه ای راجع به بحث ریدینگ داشتی قطعا بیشتر درکش میکردی. مثلا الان من اینو ببینم میگم خب اوکی این راجع به نلسون ماندلا و خب تا حدودی داستان نلسون ماندلا رو میدونم. این پیکچرش رو اول ببین و گس کن. قبل هر ریدینگی هم این کاریو بکن. برم که زوم کنم برات. خب Nelson Mandela DVD preview number 1A. Work in pairs and read the information below about Nelson Mandela. What information is the most interesting and surprising? خب میگه با هم تمرین کنین این اینفورمیشن ها این زی رو بخونین و بگین کدومش براتون جالب و سورپرایزینگ و جالب و سورپرایزینگ بوده. سورپرایزینگ دیگه. خب اولیش a leader in the fight against apartheid. ببین این کلماتی که حالا نمیدونم پرونانسیشنش فکر کنم منم اشتباه دارم میگم الان، این خیلی کلمات تخصصیه که جنبش سیاها و سفیدا، جنبش تبعیضی که در برابر سیاها و سفیدا این معنی رو میده. اینا خیلی معنیشو نیاز نیست حفظ کنی، جزء ترمینولوژی انگاری که. خب میگه a leader of the fight against apartheid، رهبر جنبش مبارزه سیاه‌پوستا در برابر سفیدپوستا بوده. خب راجع به نلسون ماندلا ما اینو میدونیم. The president of South Africa، خب رئیس جمهور آفریقای جنوبی بوده. اینو نمیدونم میدونستی یه سورپرایزینگ بوده برات یا نه. Got married 3 times، 3 بار ازدواج کرده. A lawyer، وکیل بوده. Loved jazz and dancing، سبک موسیقی جاز رو دوست داشته و دانسینگ رو دوست داشته. خب برای من این اینترستینگه، یعنی it was the first time that I've heard that. Spent 27 years in prison، میگه 27 سال عمرش رو توی زندان بوده. Prison and jail، prison is the same as the jail، Jail میشه زندان. Lived in Johannesburg، توی جانسبورگ آفریقا زندگی میکرده.
Read the program description and answer the question. خب سوالا رو ببین چیه. Does the program look at the Mandela's public or private life؟ داره public lifeش رو میگه یا یعنی توی فیلم قرار راجع public life ماندلا بدونیم یا private lifeش، زندگی خصوصیش. And how old was he when he died؟ چند سالش بود وقتی که مرد. ببین die میشه مردن، IED گرفته died. ببین میگم باهاشون مواجه میشه، سعی کن همینجا ممورایزش کنی این کلمه رو که die میشه مردن، died میشه مرده شده، مرده شده در واقع. خب بیا اینجا. نلسون ماندلا the fight for freedom. نلسون ماندلا the fight for freedom چیز سابجکت این ریدینگ مبارزه برای آزادی. freedom means آزادی. This program looks back at the life of Nelson Mandela. He's birth in South Africa in 1918. His life as a young lawyer in Johannesburg. His fight against the apartheid system. His release after 27 years in prison, his time as president of South Africa, and the years after he retired when he traveled around the world meeting people and giving talks. Mandela died in 2013, the freedom fighter who became a man of peace. این هم دیگه وقتی از 1918 رو از 2013 کم کنین دیگه متوجه میشین چه سالی فوت شدن. بذار زومش کنم، من نمیبینم اینو. منیش کنم. خب میگه این پروگرام look back at the life of Nelson Mandela. این برنامه داره یه نگاهی به زندگی نلسون ماندلا میندازه. تولدش توی ساوت آفریقا سال 1918 بود. His life as a young lawyer in Johannesburg. اولش به عنوان یک وکیل جوان توی جوهانسبورگ کار میکرده. Young lawyer. His fight against the apartheid system. خب مبارزش در مقابل این گروه های ضد تبعیض جنسیتی دیگه، تبعیض نژادی. تبعیض جنسیتی چرا گفتم؟ His release after 27 years in prison. آزاد شدنش بعد از 27 سال توی زندان بوده. His time as president of South Africa. به تایمی که به عنوان پرزیدنت رئیس جمهور بوده توی جنوب آفریقا هم میپردازه. And the years after he retired when he traveled around the world. از سالهای بعد توی این ویدیو، یعنی سالهای بعد از retired بچه میشه بازنشسته شدن. بعد از بازنشستگیش که traveled میکنه، مسافرت میکنه around the world، کل دنیا. And meeting people and giving talks. مردم رو میبینه و سخنرانیاش. giving talk یعنی سخنرانیاش، صحبت کردناش. Mandela died in 2013. سال 2013 میمیره. The freedom fighter who became a man of peace. مبارز آزادی. بچه فایت میشه مبارزه کردن، فایتر میشه مبارز، میشه person. And who became a man of peace. کسی که شد مرد صلح در واقع. آره مرد صلح، انسان صلح طلب و اینا. خب بچه بریم DVD پارت رو ببینین. اگه که DVD رو ندارین، نلسون ماندلا یونیت 6.4 elementary book speakout رو توی گوگلش کنین، توی گوگل کنین. بعد اولین لینکی که میاد اولین لینک یوتیوب، فیلمش رو ببینین، بعد برگردیم با هم تمریناش رو حل کنیم. خب بریم سوالا رو حل کنیم. بچه من یادم این جمله این کلمه اپرتایده، من پرونانسیشنش رو اشتباه گفتم، الان سرچ کردم این بود. بچه اینجا این دو تا سوال یادم رفت جواب. این که میشه 95 اگه اینو از 1918 از 2013 کم کنیم میشه 95 years. And does the program look at the Mandela's public or private life؟ بیشتر به public lifeش پرداخت طبق ویدیومون. Number 2A. Look at the timeline of Mandela's life. What do you think was the best and worst time for him? خب 1918 he was born in. I wrote these things here for you guys. Here. Okay.
He was born in Kuno, the name of the city on South Africa. And 1930 his father died. پدرش فوت کرد. 1937 من اینجا نوشتم چون نمیدونستم هی پاوز و اینا بکنم چون ولت همون قضیه کپی رایت. He went to سعی خودت انجام بدی بعد بیای با من چیز کنی کامپیر کنی answer تو. He went to university at 1937. He joined the ANC, the African National Congress, at 1944. He became a lawyer at 1952. He got married to his second wife, Winnie, at 1958. At 1962, he went to prison. It could be the worst things, actually, but it completely depends on your idea. At 1990, he was released from prison. At 1994, Black voted in an election for the first time. من اینو معنی نکردم براتون. حالا جوابش نباید معنی کنم. And at 1999, he became president of South Africa. He retired, and at 1999 to 2004, he traveled around the world and raised money for medical research and health education. At 2004, his eldest son died, and at 2013, he died and was buried in Kuno, the name of the city that he was born. خب سال 1918 توی دارخون داره میگه زاده شد. If he was born یک جمله مجهوله. تو کنو به دنیا اومد. His father died. سال 1930 پدرش مرد. سال 1937 he went to university. به دانشگاه رفت. دقت کن نمیگه he went university. میگه he went to university. طبق همون کالوکیشن هایی که داشتیم که بهت گفتم go با to میاد. سال 1944 he joined یعنی پیوستن. join ایدی گرفته یعنی پیوست به ANC the African National Congress به کنگره آفریقا پیوست. سال 1952 یک لایر شد، وکیل شد. He became a lawyer. وقتی میگن یکی دکتر شد یکی وکیل شد اینجوری میگن he became a lawyer. become الانشه became گذشتشه. سال 1958 he got married to the second wife. با همسر دومش ازدواج کرد. دقت کن من نمیگه he married. فعل ازدواج کردن get married پس میشه got داره گذشتهش میکنه. got married فکر کن الانش get married پس گذشته میشه got married to his second wife. and سال 1962 به زندان رفت. he went دوباره قضیه هم go to he went to prison. سال سال 1990 ریلیز شد. ببین اینم he was released یعنی آزاد شده، آزاد کردن. he was released یعنی آزاد شد. دوباره جمله مجهوله. he was released توی کتاب بعدی دارم به درس میدم. he was released from prison از زندان آزاد شد. سال 1994 Blacks voted in an election for the first time. Election میشه انتخابات. vote میشه رای دادن. میگه سال 1994 به خاطر فعالیت نلسون ماندلا مردم سیاه پوست تونستن برای اولین بار توی الکشن انتخابات رای بدن. حق رای به اینا داده شد. He became president of South Africa. سال 1999 شد. دوباره he became same as there. He became a lawyer. رئیس جمهور ساوت آفریقا آفریقای جنوبی شد و سال 2004 he retired شد. بازنشسته شد. سال 1999 تا 2004 he traveled around the world کل دنیا رو گشت and raised money for medical research and health education. بچه اصطلاح raise money یعنی پول جمع کردن. میشه raise money for charity برای خیریه. مثلا پول جمع کردن raise money for example when something happened in Iran or in Turkey. Last year we had a really bad earthquake in Turkey and here they raised money for Turkey. پول جمع کردن برای زلزله ترکیه. این اصطلاح پول جمع کردن و اینا معنی میده. پس تو وقتی بخوای پولی برای جای جمع کنی در واقع انگاری داری raise معنی بزرگ کردن هم میده. raise money میکنی برای اونها.
and سال 2004 his eldest son died. eldest son یعنی پسر بزرگش مرد و سال 2013 he died and was buried in Kuno. این یعنی دفن شد. was buried means دفن شد. Close your book and watch DVD, then open your book and tick the events of the timeline and the video talks about. خب we already did it. Watch again, complete 1 to 8 the timeline with the correct dates. خب ما دوباره این کارم انجام دادیم. من اینا رو برات نوشتم. Work in pairs and underline the correct alternative. What do the people say? Then watch the DVD again and check your answer. خب من اینو گوش کردم بچه‌ها. اول دوباره گوش کن و بعدش بیا جواباتو با جوابای من مقایسه کن. I wish to put it plainly that the government has taken a firm decision to Mr. Mandela unconditionally present the clerk. خب اینو present the clerk موقع اون مسلمانیش موقع سخنرانیش داره میگه که اینجا میگه که taken a firm decision یعنی تصمیم سخت بگیره که ریلیز بکنه، فری نکنه مستر ماندلا رو، ریلیز بکنه از زندان. پس اینجا میشه ریلیز. take your guns اینجا موقع سخنرانی خود ماندلا بود. take your guns, your knives and your pangas میشه شمشیر در واقع. and threw them into the sea. Mandela. خب دقیقا اینجا میگه میشه through یعنی پرتابش کنیم، پوست نمیگه. طبق سخنرانی خودش میگه گانتون رو بیخیال شین، گانتون رو بردارین، نایفز یعنی چاقوها، نایف میشه چاقو، نایفز میشه جمعش، اون شمشیراتون هم بردارین و همه رو through کنین، پرتاب بکنین داخل دریا. هم سخنرانی ماندلاست. If I am your leader, you have to listen to me. این هفته معنی اینجا باید میده. اگه من لیدر شما، رهبر شما، باید من گوش کنین. اون قسمتی بود که داشت میگفتش که با اینکه ماندلا حرف صلح زد ولی مردم همشون they don't want peace. صلح نمیخواستن. Listen to me. Then drop me as a leader. یا به من گوش میکنین یا من از لیدرشیپی دراپ میکنین یا بذارین من از لیدرشیپی کنار. دراپ می. این کلمات که اینجا مینویسه خودش کلمات قشنگن که میان. مثلا یکی از لیدر مثلا یه سمتی انداختن دراپ می آف. خب people can't believe it when you say hey I am free. I'm free and you're walking tall. معنی جمله‌شو درست متوجه نمیشم ولی اینجا میگه walking tall یعنی که این سخنرانی دسموند توتو بود. And Nelson Rolihlahla Mandela do hereby swear be faithful to the Republic of South Africa Mandela. خب اون موقع هم قسم خوردنشه که be faithful یعنی وفادار باشه به دولت جمهوری ساوت آفریقا. اینم از این. اینجا میپرسه که work. من فهم معنی این جمله آخرشون این سخنرانیشون خیلی سخته، خودم درست متوجه نشدم. Work with others as student. What was the best thing that Nelson Mandela did? خب اینو صحبت کنید راجبش که مثلا بهترین کاری که کرد چی بود. And do you know any other great man or woman of peace؟ کسی دیگه رو میشناسی که راجب برای صلح تلاش کرده و اینا. بیان اینترویوی که الان داریم. این قسمت های کتابت هم که میدونی این که کی فریزز ها رو من همیشه میگم حفظ بکن چون خیلی به دردت میخوره. یعنی ما که این کلاس ها رو میرفتیم خودش تیچرمون از همون میخواست ممورایز کنیم، کانورسیشن رو بسازیم، حالا 2 به 2 با هم تمرین کنیم. Work in pairs. Think of a hero or someone you admire. For example, famous person, a friend or someone in your family. Tell each other about the person. Why is he or she important to you? خب میگه که با هم تمرین کنین و این هیرو معنی قهرمانه. یه کسی که تو زندگیت ادمایر میکنی، میپرستیش، قبولش داری کیه و راجع به اون با پارتنرت صحبت کن. حالا تمرین B میگه listen to an interview with Fernanda
Espinosa. What is one special things about her? اینو با هم گوش کنیم. Elementary. Unit 6, Recording 11. Thank you for joining us today and welcome to the programme, Fernanda. Thank you. We're all very interested to know more about your work, but first of all, let's start from the beginning. Where were you born? I was born in San Pedro in Honduras in 1973. Can I ask you about your childhood? Yes, of course. I was the fourth child in a very big family. There were 11 of us. My father was a teacher and my mother cleaned houses for rich people. Did you go to school? Yes, I did. Education was very important to my parents. When did you decide to work with poor children? When I was in school, one of my friends lost his parents. He had no family, no living grandparents, so he moved to a house for orphans. I visited him, and when I saw his life there, I decided to work with orphans, children with no parents or children who lost their parents. When did you open your orphanage? We opened it in 2006. We? Yes, my husband and I. We got married in 2000. And who's your hero? I'm glad you asked that. It's Mother Teresa. I often think about her words. I can do no great things, only small things with great love. That's very true. So, how many kids are there at the orphanage? At the moment, we have about 250. We usually have between 200 and 300. You're very busy then. Yes, I am. Do you ever have time to relax? Not much. But when I have time, I like to read. Ah, so what's your favourite book? Let me think about that. I like many books, but Long Walk to Freedom is one of my favorites. It's the story of Nelson Mandela's life in his own words. That sounds interesting. Thank you. Okay, now it's time to ask the audience for questions. اگه متوجه نشدی چند بار بهش گوش بده و خب الان برات معنیش میکنم. چند بار گوش بده و سعی کن مثل قبلی ها بشینی بنویسیش و با آدیو اسکریپت تای کتاب در آخر چکش کنی و حتما این کار بکن برای لیسنینگ. Listen to interview. خب the special things about Fernanda was that she's been working. Now she works with orphans. بچه orphans میشه حالا که خودش یه orphanage با همسرش باز کرد. ببین orphanage میشه همون پرورشگاه ما، مثلا معنی تحت لفظی میشه یتیم خانه. orphans میشه بچه هایی که پدر و مادر ندارن که special thingsش این بود. حالا دوباره گوش میکنیم، من برات معنی میکنم و بعدش این کی فریزز ها رو برات میخونم. ممنون میشم اگه همین الان ویدیوی منو لایک کنی. Thank you for joining us today and welcome to the programme, Fernanda. Thank you for joining us today and welcome to the program, Fernanda. ممنونیم که امروز به ما پیوستیم و به این برنامه با فرناندا خوش آمدید. Thank you. We're all very interested to know more about your work, but first of all, let's start from the beginning. We were really interesting to know more about your work. ما خیلی خوشحال میشیم که بیشتر راجع به تو بدونیم و خیلی هیجان انگیزیم. But first of all, اول از همه First of all, let's start from the beginning. Let's start from the beginning. بزنین از اول ماجرا شروع کنیم. Where were you born? Where were you born? کجا به دنیا آمدی؟ I was born in San Pedro in Honduras in 1973. I was born in San Pedro in Honduras in 90 کلمه‌شو یادم رفت 1972 Pedro in Honduras in 1973. Yeah, in 1973 تا سال 1973 به دنیا آمده. Can I ask you about your childhood? Can I ask you about your childhood? میتونم راجع به دوران بچگی childhood میشه دوران بچگی بپرسم؟ Yes, of course. I was the fourth child in a very Yes, of course. بله حتما بله که میتونین. I was the fourth child. من بچه چهارم بودم.
very big family. of a very big family. فامیلی بزرگ داشتم، There زیاد. were 11 of us. There were 11 of us. ما 11 تا بچه بودیم که من چهارمیش بودم. My father was a teacher and My father was a teacher. پدر من معلم بود. my mother cleaned houses for rich people. مادرش هم cleaned houses for rich people. خونه مردم افراد ثروتمند رو تمیز می‌کرد. در واقع خدمتکار بود. Did you go to school? Did you go to school? ببین داره گذشته میپرسه، پس به did میپرسه. به مدرسه رفتی؟ Yes, I did. Education was very important to my parents. Yes, I did. بله رفتم. Education is very important. Was very important or is very important for my parents. خیلی مهم بود برای پدر مادر من. تحصیلات برای educate یعنی تحصیل کردن. Education ناونشه. به من اسمش یعنی تحصیلات برای پدر مادر من خیلی مهم. When did you decide to work with poor children? When did you decide to work with poor children? چه زمانی تصمیم گرفتی با بچه‌های فقیر کار کنی؟ When I was in school, one of my friends lost his parents. When I was in my school, وقتی که من بچه مدرسه‌ای بودم, one of my friends lost his parents. یکی از دوستام پدر مادرش رو از دست داد. He had no family. He had no family. دقت کن have نمیگه, had میگه. هیچ فامیلی نداشت. No living grandparents. No living grandparents. یعنی مادر بزرگ grandparents میشه, مادر بزرگ پدر بزرگش هم زنده نبودن. So he moved to a house for orphans. So he moved to the house for orphans. به عنوان همون یتیم, کسی که پدر مادر نداره, به یک خونه‌ای وارد شد. رفت, یعنی اسباب کشی کرد. I visited him, and when I saw his life there, I decided to work with orphans. I visited him, من دیدمش and when I saw him with the situation of him, for example, I decided to work with orphans. وقتی اون وضعیت رو دیدم تصمیم گرفتم که با اینها کار کنم. Children with no parents or children who lost their parents. Children with no parents or children who lost their parents. کسی که از اول خوب پدر مادری نداشتن و کسایی که پدر مادرشون از دست دادن. When did you open your orphanage? When did you open your orphanage? کی پرورشگاه خودتو باز کردی؟ We opened it in 2006. We opened it in 2006. سال 2006 ما بازش کردیم. We? Yes, my husband and I. Yes, my husband and نمیگید my husband and my. میدونی این خیلی اشتباه خیلی frequently mistake هستن. But for me it's zero tolerance. برای اینکه این کاملا my husband and I, من و همسرم با هم بازش کردیم. We got married in 2000. We got married in 2000. دوباره ببین نمیگه we married, get married که گذشتهش میشه got married. تو سال 2000 با هم ازدواج کردیم. And who's your hero? And who is your hero? چه کسی هیروی توی قهرمانتونه or someone who you are admire him or she or I don't know. I'm glad you asked that. It's Glad you asked that. خوشحالم که اینو پرسیدی. Mother Teresa. It's Mother Teresa. I often think about her words. I often think about her works. یعنی خیلی موقع راجعش فکر میکنم. I can do no great things, only small things with great love. That's great words. این کلمه رو از مادر ترسا بیان کرد. میگه من هیچ کار فکر کنم معنیش میشد که من هیچ کاری نمیکنم، حتی کار کوچیکم نمیتونم بکنم به جز اینکه مثلا چیزش داشته باشم، دوستش داشته باشم. Things, only small things with great love. With great love. آره. That's very true. That's very true. واقعا درسته جمله. So, how many kids are there at the orphanage? How many kids are there in with your orphanage? چند تا بچه الان توی پرورشگاهتون هستن؟ At the moment, we have about 250. At the moment, همین الان ما 215 تا. We usually have between 200 and 300. We usually are between 2 or 300. به 200 تا 300 تا داریم. You're very busy then. Yes, You're very busy then. پس خیلی سرشلوغه. I am. Do you ever have time to relax? No, Do you have had time for relax? یه تایم برای خودت ریلکسیشنت هم داری؟ not much. But when I have time, I like to read. نه خیلی. But when I have time, I like to read. وقتی که تایم داشته باشم ترجیح میدم که یعنی دوست دارم که کتاب بخونم. So what's your favorite book? Let me think about that. What's your favorite book? Let me think about that.
I like many books, but Long Walk to Freedom is one of my favorites. خیلی کتاب دوست دارم but Long Walk to Freedom is my favorite book. این اسم این کتابو داره میگه که کتاب مورد علاقشه. It's the story of Nelson Mandela's It's the story of Nelson Mandela's life. life in his own words. That sounds interesting. In his own words یعنی به زبون خودش. استوری زندگی نلسون ماندلا in his own words. به زبون خود نلسون ماندلا. Interesting. Thank you. Okay. Interesting. Thank you. خیلی باحاله. اگه خودت دوباره گوش کنی سعی کنی همشو بنویسی بعد با آدیو اسکریپت again چک کن. کی فریزاشو بیا ببینیم. Interviewer, thank you for joining us today and welcome to the program. بعد معنیش کردم can I ask you about your childhood, your mother, your first wife. خب اینجا فقط your childhood رو پرسید. Where or when did you decide or first meet or blah blah blah. That's very interesting. اینجا show interest رو داره نشون میده. What's your favorite film, book or band. بعد بچه‌ها بند موسیقی گروه های موسیقیه. And are there any question from audience? Audience یعنی شنوندگان کسایی که دارن میشنون. مثلا میگه خیلی سوالی هم از آدینس ها داری یا نه. اینترویور یعنی کسی که داره اینترویو میکنه مصاحبه میکنه با طرف. اینترویوی یعنی کسی که داره مصاحبه میده. That's good question. سوال جالبیه. Let me think about that. مثلا وقتی تو میری یه جایی و داری یکی با حرف میزنه برای که تایم یکم فریز کنی برای خودت. مثلا یکی ازت سوال میپرسه مثلا میتونی زمان بخری. مثلا سریع نمیتونی جواب بدی چی به ذهنت نمیرسه میگی سوال خوبیه ها یا بذار راجبش فکر کنم بعد حتی همین فاصله چیزی به ذهنت میرسه. توی آیلتس هم خیلی به درد میخوره موقع اسپیکینگ پارت. این تمرین‌ها رو بخون و انجام بده. بیا اینجا که زمانمون خیلی محدوده. Read the profile about Fernanda episode and number the paragraph topic in order. A life-changing experience, her early life, why I admire her and her work. خب اینم خیلی راحته. همه این متنی که اینجا برات خوندم همین کنار برات ترجمه کردم الان. تو سعی کن خودت اینو بخونی و بنویسی. مثلا خودش زده her early life. ببین کل اینو میخونی بعد کدوم سابجکت به هر پاراگرافی میخوره. مثلا این آخرش Fernando is a hero for me because she gives her life to helping children. She is an amazing woman and I admire her work very much. خب این دقیقاً الان چی داره میگه فرناندو خیلی هیروی منه برای اینکه این کارو کرد برای اینکه اون کارو کرد برای همین من خیلی بهش احترام میذارم یه جوری میپرستمش و اینا. خب سی میشه دیگه نوشته why I admire her. اینا رو دقیقاً که این اولش هم her early life دقیقاً اگه بخونی میبینی راجع به early lifeشه. اگه هر کلمه رو نمیدونستی معنی اینو نمیدونستی نرگس Lingo on Instagram you can send me message. I will try to answer it or you can put it as a comment. I'll try to answer it again. And بیش هم که بهت گفته که write a profile as a special person for exercise 3A. Write about the event in his or her life and say why you admire him or her. خب باید راجع به هیروت بگی دیگه چه هیرویه و بشین راجبش بنویسی و همونجور که بهت گفتم میتونی برای من بفرستی. درس 6 هم بچه‌ها تموم شد. ممنونم از همه لایکاتون. ممنونم که فیدبک برام کامنت میکنین. ممنونم که به دیده شدن ویدیوها کمک میکنین. درس بعدی درس 7 هست. خیلی درس هیجان انگیزیه چون که درس 7 واسه گرامرشو ببینم. خیلی ادجکتیوهای خوبی یاد میگیری و یاد میگیری که بخوای دو تا چیز رو مثلا بگی این از اون بلندتره این از اون کوچیک‌تره تو اسپیکینگت استفاده کنی. پس don't forget to like my videos and that's it. See you next session and bye.